Qaqortumi inissiaq una arfininngormat ikuallappoq. Inuit amerlasuut ikuallattumut ussagarmata sakkortunaarsisunut ilaqutariit illuat ammatinneqarpoq. Ilimagivara taamaannak ammatitsinerput aamma illoqarfittut toqqissisimatitsisoq. Inuugujoq ataasinngornermi oktoberip 20-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Qaqortumi inissiaq una Blok A takuneqarsinnaasutut arfininngormat ikuallappoq. Inuppaaluit isiginnaarmata meerartaqarmatalu pisariaqartitsisunut oqaloqateqarnissamut neqeroorfigineqartariaqarsimapput. Qaqortumi arsaattarfiup eqqaani ilaqutariinnut nuannaartitsineq Ukiarsalaaq Festival arfininngormat ingerlanneqaleruttortoq Blok A sakkortungaatsiartumik ikuallappoq. Inuit amerlasuut aamma meeqqat ikuallattumut ussagarmata sakkortunaarsisunut Sakkortuumik pisoqartillugu. Ilaqutariit illuat ippassaq pisariaqartitsisunut ammatinneqarpoq. Neqeroorusussimavugut taamatut pissutigalugu suleqatigut aaqqissuuleruttortut meeqqat annerimaat inuusuttut inuusuttuaqqallu. Amerlatseruttornerata nalaani ikuallat aallartikkami. Ikuallannermi sakkortuvoq. Suleqatikkut arlariit taakaniitit soorunami aamma oqaatigigamik tupatsit amerlasut. Taamaasilluni oqaloqatigiinnerit pipallapput ammatitserusulluta aqaguani. Inissiaq ikuallaffiusoq Blok A 13-inik inissiartaqarpoq. Sisamalli inoqanngimmata inissiani qulingiluaasuni najugaqartut maanna akunnittarfimmi inissinneqarallartariaqarsimasut INI A/S-imiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Taakkua aamma ilaqutariit illuaniit oqaloqateqarnissamut neqeroorfigineqarput. Blok A najugallit aamma immikkut eqimattatut aggersarnikuuagut. Meerartaqarput kisianni amerlanngitsunik. Kisianni aamma soorunami inersimasut aamma tupaqqagamik. Taakku immikkut aggersarnikuuagut. Una sapaatip akunneri ingerlanerani ataatsimoortussaavugut. Ikuallannermi inunnik ajoqusertoqanngilaq. Ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq Kalaallit Nunaanni Politiit suli paasiniaaffigaat. Ikuallattoqarsimatillugu paasiniaasertunik Danmarkimeersunik tikisitsisoqassasoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuineq pisortaq Aqqaluk Petersen oqarpoq. Ilaqutariit illuata ammatinneqarnera iluaqutaasoq aqutsisup qularutiginnginnerarpaa. Ilimagivara taamaannak ammatitsinerput aamma illoqarfittut toqqissisimatitsisoq. Ineqangaatsiarami arsaattarfiup eqqaani. Sensommerfestival ingerlanerani. Arfininngormat Qaqortumi ikuallattoqarneranut atatillugu politiit misissuinertik suli ingerlakkaat, Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartui ualilluinnartoq ilisimatitsipput. Angut 19-inik ukiulik Tiilerilaami siorna novembarimi toqutsisimasutut inunnullu arlalinnut toqutseriarsimasutut ukiuni qulingiluani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Tiilerilaami siorna novembarimi julefrokosternerup kingorna nangikkiarneq inuup ataatsip toqutaaneranik allallu nangikkiarfiusumiittut ikilerneqarnerannik kinguneqarpoq. Angutimmi 19-inik ukiullip najuuttup sinneri oqaatilersimavai kingornalu umiatsiaminut timmiarsiut aallugu. Tamatuma kingunitsiannguaq igalaanut matunullu aallaariartaartoqarpoq. Inuit arfineq-marluk sumiiffigisamiipput, marluk timmiarsiutip amerlasuunik eqqorneqarput, angutillu 31-nik ukiullip ikilerneqarnini toqqutigaa. Kalaallit Nunaanni Politiit eqqartuussivimmi suliap ullumi inaarneqarneranut atatillugu tusagassiuutinut nalunaarummi taama allapput. 19-inik ukiulik toqutsisimasutut arlalinnillu toqutseriarsimasutut unnerluutigineqarnerani suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliarineqarpoq. Kulusumi mittarfiup sannavia arfininngormat ikuallalermat mittarfik akunnerni sisamani matoqqatinneqarpoq. Mittarfimmiittut akunnittarfimmiittut sulisullu tamarmik ikuallattup qaminniarneranut attuumassuteqanngitsut Kulusuup nunaqarfittaanut qimagussuunneqarput. Ikuallanneq qaminneqartoq mittarfillu arfininngornermi nalunaaqutaq unnukkut qulingiluanut ammaqqinneqartoq Greenland Airportsip nalunaarutigaa. Arnanut nammineq piumassuserinngisaminnik 1992-imi januaarip aallaqqaataata kingorna spiralilerneqarsimasunut imaluunniit allatut naartunaveersaaserneqarsimasunut ajunngitsorsiassaqartitsinissamut qinnuteqarsinnaaneq Naalakkersuisut ammarpaat. Sullissivik Bonsom.gl aqqutigalugu qinnuteqartoqassaaq, tassanngalu 2025-mi decembarip 31-ata tungaanut qinnuteqartoqarsinnaassalluni. Qinnuteqaatillu tamarmik 2026-mi februaarip aallaqqaataat nallertinnagu aalajangiiffigineqassasut inatsisit atuutsinneqarneranut naligiissitaanermullu Naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Tasiilami aalisakkerivittaamut tunusineq qerititsiviup naqitsinermut atortorissaarutaata ajutoornera pissutigalugu unitsinneqarpoq. Qinasuartartaakkua nalimmaq marluk. Royal Greenlandip allagaa naapertorlugu CO2-livimmik nutaamik pissarsinissaq pisariaqartoq sillimaniarnerlu pissutigalugu umiarsuakkut assartorneqassammat aalisakkerivik qaammatip tulliata aallartinnerani aatsaat ammaqqissangatinneqarpoq. Royal Greenlandip allakkamini ajutoorneq ajuusaarutigalugu nalunaarutigaa. Maniitsoq Sisimiullu kimmaatiinnaratik avissaarunik ajunnginnerussaaq. Aningaasanillu amigartooruteqarnissaq Maniitsormiut nammineq isumagisinnaasariaqassavaat. Ilaatigut Sisimiut Qeqqata Kommuniata avinneqarnissaanut taamatut Sisimiormiut taamatut isumaqarput. Qeqqata Kommunia avinneqarnissaanut innuttaasut novembarip qaammataani taasisinneqassapput. Sisimiunilu innuttaasut avissaarnissamut qanoq isumaqarnersut paasiniarparput. Qeqqata Kommunia avinneqassava? Tamanna novembarip naalernerani paasinarsissaaq. Maniitsormiut Sisimiormiullu avinnissaq pillugu assortuuttareerlutik taasitinneqartussanngorput. Maniitsormiullu avikkusunnerat ataqqinnartariaqaripput Julius Filemonsen isumaqarpoq. Tassa uanga isumaqarpunga namminerpiaq taamatut aalajangerniarsimappata ataqqinnartariaqaripput aamma Qeqqata Kommuniani maani Sisimiormiut ajunngitsumik tassami. Annerusumik pineqarnerat isigigaluarpara taamaammat aamma arlaatigut iluaquteqarsinnaassaaq avikkutta. Avinnissamut nalunaarusiaq naapertorlugu kommunip avinneqarneratigut Maniitsoq isertitanik aningaasartuuteqarnerussaaq. Tassa amigartoorutissat 21 millioner koruunit 40 millioner koruunillu akornanniissasut naatsorsuutigineqarpoq. Maniitsormiullu avikkusullutik suaartaatigisareermassuk amigartoorutissat nammineq eqqarsaatigisariaqassavaat. Nammineq Maniitsormiut taanna eqqarsaatigisariaqassavaat qanoq taamatut inissisimanertik iginerlugu. Illimmi Sisimiormiutut qanoq taasissamarpit? Uanga ajorinngilara avinneqassagaluarpat soorunami kommunitta ataasiakkaatut nammineq Maniitsup taanna akisussaaffissatut tigusariaqassavaa. Maani ataatsimoorallaratta kommunitut assigiinngitsutut isuuseqartoqarnikuusoq nalunngilara. Taamaammat taamatut pissusilersorneq kusanaanngikkaluartoq Maniitsormiut nammineq pissutigisariaqassavaat. Ajunnginnerpaamik kissaatiinnarsinnaapput immaqa. Soo, taamaappoq. Novembarip naalernerani Qeqqata Kommunia taasititsippat Evert Mølgaard taasisussanut ilaavoq. Taasisussanut procenteqaqataarusuppunga, ja. Qaangiinnarneqarsinnaagunannginnami taanna taasinissaq. Qanorli taasissamaarnerluni suli inissinngilaa. Qanoq taasissamarpit? Tassa nalugallarpara suli, neriuppunga Qeqqata Kommuniap iluani imaluunniit avinnisuni suna tamarmi ajunnginnerpaamik taaneqarumaartoq. Uanga kisimillu aalajangersinnaannginnakku. Maniitsoq millionerpaalunnik amigartooruteqassasutut naatsorsorneqarnera Evertip ernumagaa. Maniitsormiullu amigartooruteqarnissaminnut ernumanngimmata ernumanngilaq. Jo, taakku tusarlugit ernumaammernarput, kisianni Maniitsuminngaanniit oqaaseqartut ernumannginnerata taanna matussusertuusivaa, kisianni takujumaarparput qanoq pisoqarumaarnera. Qeqqata Kommuniata avinneqarnissaa eqqartorneqaleraangat innuttaasut oqallinnerat kissassimaarfiusarpoq. Ilaatigut kimmaannerit pilersarlutik. Kimmaatiinnaratik avissaarnissaat Nuka Lyberthip kissaatigaa. Uanga tulluarsoraara taamatut kimmaattoqaannaavinnaani, kisianni aningaasarpassuit aamma naleqartussaassagaluarput. Qanoq taasissavit illit? Uanga taaserusuppunga immikkuussasugut taamatut. Sooruna? Ila ukiorpaaluit taamatut ingerlaneq aamma inuiaqatigiinnut toqqissisimannginnermik pilersitsisoq takuneqarsinnaavoq. Suu. Assigiinngitsut. Soorlu ila inuiaat Maniitsormiullu Sisimiormiullu kimmaattut assigiinngitsut. Qamuuna toqqissisimagaluaruni, immaqa tapersersoqatigiillutik, kalaaleqatigiit, kivitseqatigiillutik, ikioqatigiinnerusinnaassagaluarpoq. Taava immikkooruni ajunnginnerussava? Uanga isumannisuupput. Qeqqata Kommuniata avinneqarnissaanut taasitsinissap ullussaa kommunalbestyrelsimit oktoberip naalernerani isumaqatigiissutigineqassaaq. Naatsorsuutigineqarlunilu novembarip naalernerani taasitsisoqassasoq. Alaskap kitaani oktoberimi ajunaarnersuaqarnerani eqqugaasut amerlasuut illoqarfigissaminnut piffissami sivisuumi angerlarsinnaanavianngillat. Alaskami illoqarfinni qarsutsiffiusuniit inuit 2000-init amerlanerusut qimagussorneqartariaqarsimasut amerlasuullu angerlarsimaffimminnut uternissaminnut sivikinnerpaamik qaammatit 18-it utaqqisariaqassasut Alaskami guvernøri Mike Dunleavy nalunaarpoq. Anorersuarujussuarneranimi ulerujussuartaarneratalu kingorna aseruatiterujussuartoqarpoq. Qimagussorneqartullu pillugit Anchoragemi borgmesteri ima oqarpoq. If folks want to stay here, we are prepared to. Inuit maani najugaqarusuunnassappata inissarsiornissaannut ikiuinissatsinnut piareersimavugut, kiisalu ilaqutariissat Alaskami allamiippata ilaqutariissallu ataatsimuuleqqinnissaat anguniarlugu ikiornissaannut piareersimavugut. It's a baby. Hi. Illoqarfiit eqqugaanerpaat ilaanni Kipnukimi angerlarsimaffiit 121, tassa Kipnukimi angerlarsimaffiit 90 procenti aserorneqarsimasut nalilersuinerit siulliit takutippaat. Illoqarfimmi allami Queen Qilinngorkimi angerlarsimaffiit pingajorarterutaat sinnilaarlugit aamma najugaqarfigineqarsinnaajunnaarsimapput. Alaskami guvernøri Mike Dunleavy taama allappoq. Kipnukimi politeeq Julius Stone Anchoragemut qimarngusut ilagaat. Ajunaarnersuaqarneranilu pisut ilaatigut ima oqaluttuarai. I started getting calls that one of the houses, they need help. Illup iluaniittut ilaannit ikioqqusunik sianerfigineqallattaarpunga, illugisaammi aamma saavigussaapput. They were drifting away. Qimagussorneqartut qamunga Alaska Airlines Centerimut Røde Korsimiit inissinneqarput. Kipnukkimeersullu imminnut tapersersoqatigiilluartut Alexis Stone oqarpoq. In our village, we say that we're natives to Greenland. Najugaqarfitsinni oqartarpugut uagut nunap inoqqaavi nukittuujusugut, immitsinnut tulluusimaarutigisuuvugut nakimaatsuullutalu. Kisianni aatsaat taama pissutsit sakkortutigisut nalaappagut, tamattaallutali ataatsimoorpugut. Hugging them and making sure that they have everything they need. Aqagu, aqaguagulu sinerissap ilangaatsiaani sila unerisimassanngitsoq silasiortut ilimasaarutigaat, taamaattumillu silaannakkut angallanneq eqqugaassalluni. Tamaatumillu angalasussanut silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqartussaq malinnaaffigilluarneqarnissaa pingaaruteqarluarsinnaavoq. Ullumikkut Qanorooq tamaanga killeqarpoq, aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.